Inyo kakabsat kinigayam na awan pulos ti pan nakaupay dagiti farmers dito ayan may oray pay nalaka iti produktumi nga agkumkuman ken nagtaltalon kakabsat. Mabalin nga mapansin tumatlain siguro iti gobyerno iti kinalaka dagiti produkto dagiti agtaltalon ken nagkumkuman kakabsat. Iso nga masapol kadi nga pansinin da kuma. Tapno kastakket umunglad met iti panagbiag dagiti farmers. Aya. Tas talaan kakabsat kinigayem iti panagbiag. Pray lang tikang ronana. Ada tayo kini Apo Dios. Ken nasalon at tayo, naragsak tayo. Dayta ti kapat salon at lang iti. Uray kukom amin nga kinabaknang no mapukaw mo iti takararam. Awan sir. Boss, tuloy ko ng brother ko. Naimbag iti kastoy kakabsat. Uy, ati kastoy ay. Wen yung parabura na kati Apo iti blessings nga kinabaknang kumaay ko napintas la tamot basta mo tayo iti tumulong. Tanto nga manglukluko iti para tayo nga tao kakabsat kinigayam. Yan kasta kakabsat. Mapansin tulat tayo iti gobyerno siguro iti kalsada iti farmers nga iso nga paggapuan iti bakmakan. Yan awan ti farmers. Ay ket awan iti makan iti tao. Awan makan dagiti senado, gobernador, presidente no. Congressman no. Awan dagiti farmers nga agmulmula iti nateng. Gulay kan tamot kadagiti pagay ken mais. Ay awan dagitoy farmers kakabsat ay agbising iti tao, agbising ti Pilipino kakabsat. Iso nga pansinin tayo mga kakabsat. Dagiti adda iti takem iti gobyerno. Aya. Tapno saan lang nga dagiti mangmangag tayo dita nga isyu nga mangkurkurap aya iti pagilian tayo nga Pilipinas. Alawan, God bless mga kaibigan ko dyan. Mga Kaluson, Visayas, Mindanao, kararag tayo lang kini Apo Diyos at nakastakat kanayon nga nasalon at tayo. Yan. God bless mga kaibigan.